Peue ka jeuet ureueng lagi? SP, Pak. Biasa nyoe. Hah? SP, Pak. SP? Sangor Pancong. Oh, Sangor Pancong. Bukan Sangor Premium. Hanya terbawa até mantong mahasiswa, Pak. Kan mahasiswa dia kan serba pancong. Mai inoe sih, awai inoe. Inoe pernah sih, bak Darussalam, nyan ka base camp. Hanya tolong kan ka legend kan? Legend. Legend, legend. Ya, perasa kopi sama ngai inoe. Nilai lagèe lôn terbawa mahasiswa, noho tajak sa pancong, beutôi manoe pancong. Kupi pancong, sangor pancong, manoe dot pancong cit. Biasa ka bangon keunoe. Ka meunyan, Pak, tadi. Hai, inoe mangat. Nyan ada masjid Bitau. Masjid Bitau. Ada sembahyang, sembahyang. Sembahyang. Strategis. Strategis. Strategis lah. Sampai kering, oh, strategis lah, Pak. Mupat ni mangat ke? Mupat lah, ya lah. Mana lu mupat sembahyang? Tak nak. Kan memang Solok yo kan. Kupi ni beda. Beda. Ya, kai thé ya. Bak tanyoe gohlom na. Yo, tapi bak tanyoe tapi ada gohlom na pi ramé. Ramé jih, kenapa? Hana ramé, kalau di nyan na lebih ramé lah. Ya, dia tolong nyoe na itu dia agak kecil. Agak lah. Jual. Jak banda dia tu, ha. Ah, udah tetap jak banda. Banda na, bak tanyoe pi na. Bak tanyoe kan ka berbenah, bang. Warung kopi ka le, standar jih ka sesuai. Ka le, ada. Ada. Lah toilet, toilet warung kafe ke? Oh, ka ada dah. Kafe ka ada. Tapi sebenarnya warung kopi yang tu nyan yang penting. Ya. Toilet rupa. Toilet rupa. Pelayanan rupa. Pelayanan. Ini lah tapi kan ada ban-ban truk, tapi tahan tiga hek, apa kena bangka, kena bayar tiga hek dah, dah. Nilai agak menantu warung kopi kan langsung ijak di kayak yang pesan. Jadi, watèe jih hana trép. Bak tanyoe lom, Pak. Nyoe jameun, nyoe trok jamé. Opsi untuk tamé warung kopi nyoe. Nyoe lom, ka le dah, dah. Ya, ya. Jadi, le opsi nyang tamé. Ya. Nyoe ki kuat teh gue kan? Kacamata abong, Pak. Kan nilai lagi ni, hana payah kacamata je sih lebu. Hah? Ada. Ada kat Tuhan dia. Makanya Tuhan kan umu, Pak, yang penting kan semangat. Semangat, semangat ni kan semangat muda kan. Ya, beres kan. Mara ni bahan dia jok nanggroe ke lagi lun tu. Ka, ka, ka. Si Ikram kan aja. Ikram kan. Ya, kamu lah. Kamu lah calon ke dia. Mandra kan apa? Belum, Pak. Belum. Belum. Kan ini aneuk milenial tadi kan, si Ikram calon kan? Ya, ramai, Pak. Si Irfan. Irfan, Amna. Amna, dia bak dapil gede. Yang kena, bak dapil sa. Nah, si Arif Syaroni. Si Alul. Alul. Bilal. Kan muda-muda macam. Muda-muda tu. Nyang ka, ya, pihak nyan lagi na lagi Bang Jupinda. Ha, Jupinda, di silakan. Senior. Lain-lain ya, senior-senior. Ya. Warga playground, Dek Oki. Oh, iyalah, Dek Oki tu warga playground. Ya, Pak. Juga persiapan lupa, kan? Insya-Allah, Pak. Saya meukeuliteh je nyang sabé tuan kawin. Mantong 26, Pak. Insya-Allah mantong je. Tapi wanti-wanti je. Jadi, nyan nyang penting. Mantong 26, Pak, ya? Mantong 26, Pak. Ya, walaupun saya kada wajah tangga, haram dia tu. Gaé, Pak. Gaé. Apa je mantong 26? Betina, ya. Hai Bang Jafar di kampung tu, aku di mana keadaan? Hah? Kan Bang Jafar kampung Sioki. Ka, ka gampông. Kiban ka dah. Gampông droe keuh nyan. Adék keuh nyan. Kau na Muhammad adék keuh. Ah, ya, ya, Bang. Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Laleng, tengah meuteumé blang, jauh blang. Oh. Nyan buah nyan menyesuaikan. Oh, menyesuaikan. Meuteumé blang, jauh blang. Meuteumé blang, jauh blang. Mai hana glé. Hana glé na. Lampôh peue punya Pak Dom? Lampôh hana glé, Pak, gampông lôn. Paling dua blang, na blang kacang. Ah, blang kacang. Na paling ayam meukat. Oh, meukat dah. Meukat, dia benar. Krong ka luwah. Krong luwah ni jameun, Pak, na ureueng ka anoe. Oh, na ureueng cok anoe dah. Ah, jameun na ureueng cok anoe, man krong ka lagèe nyoe, ka nyan. Banyak paling na ka anoe siapa? Nah. Nah. Ya, menyesuaikan. Oh, menyesuaikan. Dah yang na dia kena. Oh, profesi menyesuaikan. Menyesuaikan. Lama kan dia buat konten, buat konten, buat konten je. Kena lhèe boh meunasah, kan? Lhèe boh meunasah, Pak. Jojo, Kumbang, Meunasah Paga. Meunasah Paga. Lhèe boh. Lhèe boh meunasah, Taboh Beusi. Taboh Beusi, ya? Taboh Beusi. Wah. Wah, berarti lhèe boh TPS na, lhèe boh nyan. Dayah bak teungoh jak-jak, ya, ni teuma Jojo, kan? Nyang bak teungoh jak, bak teungoh blangan, kan ada boh dia, sama likot rumoh, Pak, likot rumoh lôn. Nyan di mana gampông, nyang bak blangan, ni teuma Muncak. Oh, Gampông Muncak tu. Beda lah. Nyan ni teuma Muncak. Kena berapa? Kena berapa? Jameun nyan, pimpin dayah nyang neujak awai nyan, Pak, bak likot rumoh. Doh, nyang peugah dayah droe tu. Ya, Muncak. Gurèe, ya? Gurèe, ya, teuma gurèe, Pak. Gurèe, Pak, yang kejap, ya, ada ikut. Ya, ada ikut. Malam nyan nyang lé imum bak masjid Alue Batèe. Oh, ini nyan. Oh, ikut bawa yang kejap, ya, ada ikut gurèe. Ada ikut. Yang peugah, ya, ada petik. Ada petik. Mang kali nyoe tang, bak dayah tang, bagi petik haba lôn juga. Ka peugah, ka peugah dah kala deh, petik deh gurèe kan. Hai, bukan lah, nak kena tanya, ha? Tapi bagi petik.